Күөх экранынан көрөөччүлэр, биһиги эһигини баргытын таптыыбыт, хуохтуубут уоннаттан быһа эфирга тоҕустан уон чааска дылы саха көрдөрөр, иһитиннэрэр компанияҕа эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Зоя Сылгытова уонна Дьулус! Мин этиэхтэтим Зоя Сылгытова илэбээтинэн бар ди үрдээччити хынньанан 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 кэллибит хынньаныахпыт даҕаны тоҕо тоойдоххуна Аныгыс нэдиэлэҕэ хаамай кылгас үлэ нэдиэлэтэ буолар. Хэп онотон бу нэдиэлэҕэ Барыгытын эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт күөххэ үктэммиппитинэн уоннаттан оннук уоннаттан сайын кэлбитинэн уонна биһигини кытта баһаалыста бииргэ буолун бүгүн наһаа үчүгэй ыалдьыттардаахпыт Чэ, көрүөххэйин. Бириистээхпит эһиэхэ анаан күн доҕоттор. Сад София ки маҕаһыына эһиэхэ хас ый аайы 15 чыһылатыгар 15% чэпчэтии бэлэхтиир. Билигин оттон үбүлүөйдэр, банкеттар, уруу, аһаамай сезона дии. Онон эһиги Рио аты эргиэн киинигэр тиийэҥҥит атылаһыаххытын сөп. Бу бастакы бирииспит буолар. Иккис бирииспит Наста полуфабрикат компания эһиэхэ үрдээччи бэйэтин продукциятын бэлэх уунуоҕа өскөтүн биһиги ыйытыыбытыгар ыйытахына. Наста диэн тугуй? Үс хатын, Наста диэн Дьулус, үс хатын бычаа-бычаа эппиттэ. Үс хатын улуустар, нэһилиэктэр уонна тэрилтэлэр ыһыахтарыгар үрүҥ быырпах, саҥа фруктовай быырпахтары уонна мажиттер араас көрүҥүн куунан сирин олохтоохторун атыылыыллар. Ол ата хайдаҕый? Зоя, ол ата хайдаҕый? Бэйэҕит маҕаһыыҥҥытыгар биһигиттэн ылан атыылаан диэн ыҥыраллар. Уонна нүөмэрдэрин уруйбуттар. Аҕыс тоҕус уон түөрт, аҕыс сүүс сүрбэ аҕыс, биэһин аҕуһан аҕыс. Өссө биирдэ хатылыбын. Аҕыс тоҕус уон түөрт, аҕыс сүүс сүрбэ аҕыс, биэһин аҕуһан аҕыс. Араас быырпах, полуфабрикат арааһа барыта. Бу, аха, Бу ыһыахтарга аналлаах продукцияны барытын эһиэхэ Наста оҥорор. Өскө маҕаһыын арыйан атылыахтан баара булахан Наста аттан атылыһын куһунан атылаһыаххытын сөп эбэтэр бэйэҕит дьиэҕитигэр акаастыаххытын сөп. Тиэрдэн биэрэр оҥоно оҥороллор. Доставка. QR-кодтара бу турар. Бу бөттүнэн аха камератын даҕайын онна киирэн көрүн сиһили. Настаа полуфабрикат. Хайгыыбыт наа үчүгэй мин биир бэйэм сиэбитим. Эбиир барыта Настаа буолаары гынна. Настааттан атылааһын күн доҕоттор. Ода чахчы. Оннук Наста биһи Поддерживаем местных производителей. Наста полуфабрикаттарын ылан сакаастаан киирбит. Билигин вопростарбытын этиэххэйиҥ. Бу маны бартын ким ыларый? Биир көрөөччүбүт ылыаҕа өскөтүн үс судургу ыйытыыга биһиэхэ биир бастакынан хөпкө хоруйдаатаҕына Телеграммыт канал Телеграм каналга киирэҕит уонна ол онно хуруйуоххутун наада буолар дии. Саамай бастакыннан хөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүт бу призтары бартын ылар. Наһаа үчүгэй Бастакы ыйытыыбыт маннык буолар. Ханнык тылынан бэйэни ыраастаныахха сөбүй? Иккис ыйытыыбыт ханнык көтөрү тайаҕы кытта бииргэ кэрдиискэ туруораллар? Дьэрэ биир кэрдиискэ дьэрэ биир кэрдиискэ дьэрэ ханнык көтөрү туруоралларый ону баһаалыста эппиэттэн биһиэхэ үһүс ыйытыыбыт маннык курдук буолар дэлбиргэ диэн тугуй бу дэлбиргэ ол аты тугуй Зоя эн этимэ көрөөччүлэрбит таайыахтара мин билэбин бу үс ыйытыыны үрдэ чүйдүк хайаан дьэрэ токкуйдаан уонна ини эппиэттээбит Киһиэхэ наһаа үчүгэй бириистэрбитин уонна Эстедим диэн ырыа билигин хит. Дьэ ол ону бары ыллыыллар, хэп. Сахалар эмиэ ыллыыллар. Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Дьара барда. Эстедим уонна биэриигэ. Сюжеты баһаалыста холбоон Саймон. Үөрэ-көтө кэрэҕэ тиксэ, Рио атыы-эргиэн киинигэр баар Софи саадыгар киирэ сылдьыҥ. Сиэдэрэй мааны көстүүлээх букет уонна дьиэ үүнээйитин араас көрүҥэ эһигини күүтэр. Мин эн болҕомтоҕун көрдөөбүтүм, тапталлааҕыҥ буоларбын өр кэтэспитим. Оо, арай эн тапталгар хайдахтаах наадыйарбын биллэргин, саатар биирдэ кэлэн сүрэҕим иэйиитин иһиллээтэргин. Senden sadece dikkat istedim İstedim sevilen olum yolunu gözledim Sevgine ihtiyacım vardı görseydin Mənə gəlsəydin Ətrini duysaydım bir. Онуоха толорооччута Азербайджан ырыаһыта Роза Зергерли буолар. Кини 1979 сыллаахха Арассыыйа Тюмень уобалаһыгар баар Лабытнанги куоракка байыаннай аҕалаах дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Кыра кыыс оҕо эрдэҕиттэн музыкаҕа талаанын таба көрөннөр, төрөппүттэрэ олохтоох музыкальнай оскуолаҕа биэрэллэр. Үөрэх кыһатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, бу хайысханы бигэтик тутуспута. İstedim sevilen onun yolunu gözledim. Айылҕаҕа дэҥник көстөр модьу куоластаах кэрэ аҥаар хас биирдии ырыаларын аҥаардас толорбокко эрэ бүүс-бүтүннүү олох кэриэтэ олорор, ырыа сүмэтин чопчулаан тиэрдэр. İstedim sevilen onun yolunu gözledim. Sevgine ihtiyacım vardır görseydin. Ол иһин да буолуо ис сүрэхтэн кутуллар ураты иэйиини истээччилэр тута сөбүлээн ылынан музыкальнай былаһааккаларга үрдүк рейтиҥнэри хааччыйаллар. Истэдим ырыа тахсаатын кытта мөлүйүөнүнэн киһи сөбүлүүр уоһуттан түһэрбэккэ ыллыыр хит ырыанан буолбута. Күн бүгүн даҕаны араас дойду кавер ырыаһыттара бэйэлэрин тылларыгар сөп түбэһиннэрэн сөбүлээн толороллор. Ырыа кыраныыссаны билбэт, сүдү күүһүнэн кими баҕарар абылыыр кыахтаах диэн бэргэн этии бу ырыаҕа лоп-бааччы сөп түбэһэр диэн эрэллээхтик этиэххэ сөп. Миигин эрэ көрүөххүн баҕартыым, баҕартыым эйиэнэ эрэ буолуохпун. Көрдүүрүм ол таптал холбуур суолларын, өйдөөн көрүү, иэйим миэнэ истиҥин, бэйэҕинэн аммынаһан миэхэ арай биирдэ киирэн кэллэргин, сүрэҕим күлүүн эн эрэ астаргын, олохпун эйиэхэ эрэ биэрэрбин, өйдүөҥ этэ, тапталым эн эрэ буолаҕын. Көрдүүбүн эйигин эрэ Көстөҕүн эмиэ сүтэҕин Кэтэһэр киһи түргэнник куурар Соҕотох роза түргэнник хаатар Биир олоҕу хайдах хайытыаҥый Мин сүрэхпин хайдах эн тэпсиэҥий Салгыы мин хайдах олоруомуй Аттыбар суоҕу хайдах мин таптыамый Миигин эрэ көрүөххүн баҕартыым Баҕартыым эйиэнэ эрэ буолуохпун Көрдүүрүм ол таптал холбуур суолларын Өйдөөн көрүү Иэйим миэнэ истиҥин Бэйэҕинэн аммынаһан миэхэ арай биирдэ киирэн кэллэргин Сүрэҕин күлүүн эн эрэ астаргын Олохпун эйиэхэ эрэ биэрэрбин Өйдүөҥ этэ тапталым эн эрэ буолаҕын Нина Аксенова уонна береген хачыры диye. Бу азербайджанский дыры диye. Үтүө киэһэннэн, Ирина! Үтүө киэһэннэн күндү Зоя, Дьулус. Махтанабын. Аха. Тоҕо бу азербайджанский реди? Тоҕо маны ыллаатыгыный? Мен тылбастаабытым. Маны таланыллын, дьэрэ онтон хагалыахха. Отон землячество аңырбыттара Ленскэй. Ленскэйтэн төрүттээхпин 100 сылын туолбут ортон аахара бөһүөлэгиттэн эһиги хотортаата сылдьыбыккыт эһиэхэ махтал тиэрдэн Ура! Вот, онно ыҥырдылар. Балтым Валя ыҥырда. Ыллаа дьиэ диэтэ. Микрофона хайыхын сэмэнэ туох баар иннэтэ микрофон аха. Вот ыллаа диэтэ. Мин буллаҕына дьэ тугу ыллыыбын диэн. Истидиимин аһаа сөбүлүүбүн дьэ ас астыы астыы дьэ үҥкүүлээ да үҥкүүлээ буллаҕа дии. Онтон санаатым тоҕо маны оттон сахалыы ыллыахха сатамматый диэн. И олордум биир киэһэ этэ. Биир киэһэ дьэ түргэн маайдык хуруйан кэстим. Онтон аранжировщик наһаа үчүгэй уол баар, Гера Герасимов, привет. Гералыын дьэ дэлби оҥорон кэстибит бүттэ. Уонна землячество оннук. Ыллаатын. Дебют буолбута, ол дьэ хаха сиригэр барытыгар барбыт. Тэтим сахараадьытыгар бар, мэлдьи дьиэрэйэр. Ото быры туох төрдө ууһа турецкай ырыа дии. Азербайджанскай. Азербайджанскай да азербайджанскай. Азербайджанка Майгыннаттын бэйэҥ тылгар дуу уһуохту. Прямой перевод. Хадыр маны соҕотох роза Соҕотох роза диэн диит туохты Соҕотох сибэкки да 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 Соҕотох роза. Азербайджанецтарга, турактарга 1, 2, 3, 4, 5 диэтэххинэ, оо, өйдүүбүт, өйдүүбүт дииллэр дии. Оннук курдук эн хайаан иэйии ылаҥҥын оннук хайаатын да? Аха, оттон мин сахалыы, саха норуотур хөп түбэһэр курдук. Холобура, туохта восточная дернаха прямо чуть что били умру им бөҕөлөрө дии холобура оннаһааннык хахалар оннук буолбаппыт онно дьа ыттыам хайыам инде биһинаһааннык буолбаппыт ол иһин хахаҕа хөп түбэһэр гына инник таастан. Дьэ онтон маннык ыйытыахым баарабын. Дьэ бу ырыаны ыллаан бараҥҥын туомит уларыйыы буолла да эн олоххо. До после диэбит курдук. Дьэрэ онтон. Да, да, да. Ол земля, ол земля. Ол тут ол туһунан. Земля кэнниттэн прямо артистар хубаннаатылар тоҕо эрэ эр дьоннор да. Ой! Тоҕо эрэ эр дьоннор хубаннын аҕал дииллэр. Тилиннилэр. Уонна баран токуйдуулар, уонна баран биһиэхэ барбат эбит, дьахтар ыллыыра эбит дииллэр. Оттон мин оннук айдаҕым дии, видимо. Вот Уоннаттан былаанан эдэр ыччат сөбүлээтэ уопсайынан наһаа махтанабын. Эдэр ыччат сөбүлээбитигэр особенно ханна барытыгар ылыылар фитнес буоллун туох уже тутта сылдьаллар. Вот. Онон наһаа үөрэбин, астынабын. Эһистэргити арадио ылланар, ханна барыта ылланар, олоомулар. Арадиоға Дьулус Иванов холбуур эйигин холбуур. Күнай холбуур. Авторский прав кырдебеттер да? Мин буллаанан итини туохтаабыппыт ити Гералын оҥордохпут тибээбит туохпутунан. Кини аранжировката. Онон, в принципе, можно. Кавер ол иһин хайылыгын хайпыллаа дии. Барта по закону все нормально, ребят. Ага. Өссө ханнык ырыны тылбастырын ылых маараны Ирина? Өссө де ити билигин уже оҥорохджабын билигин бу он тохсуска көттүм хүрбэ биирискэ Ленскэй Ленскэй ыһыаҕар битинчэҕэ Привет, бүтүнчэлэр көсүөхпүт. Махтал! Ирина! Ирина! Көсүөхпүт өссө даҕаны биһи эфирбытыгар уоннаҕа. Аа, билин кыра угуйук, онтон өссө көсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күнү көрөччүлэрбит уонна биирии саха телевизионтыгар эһигини барыгытын уйдуубут айхаллыыбыт уонна махтанабыт биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар. Биһигини кытта бииргэ буолуоҥ, баһаалыста, уоннаттан билигин наһаа үчүгэй ыалдьыттардаах. Ыйытыы баар, Зоя. Каучсерфинг диэн тугун билэҕин? Каучсерфинг диэн отон мин билэрбинэн аан дойдуга холобур эн путешествуйдуур буоллаххына Оннук диэн ааты хоһопта каучсерфинг диэн. Зоя сылгыта каучсерфинг бэрдэ. Ханнык баара дойдуга кэллэххинэ эйигин доҕотторуҥ курдук кэриэтэ дьоннор көссөллөр. Ол каучсерфинг диэн мин өйдүүрбүнэн. Онтон билигин сиһилии Туризм биир көрүҥэ буолар Биир көрүҥэ. Ол иһин бүгүн Ол туһунан хайыбытый? Көссөбүт бүгүн. Ыалдьыттарбытын. Онноҕор хаха иһиригэр каучсерфинг диэни туһанан биһиэхэ кэлэ сылдьаллар, ыалдьыттыы сылдьаллар. Джозеф Томас, Австралия Союһуттан айанньыт уонна Кинини кытта бүгүн өссө биһиэхэ үтүө Hello. Тылбаасчыт Дария уонна Тамерлан Казахстан Республикатын эмиэ айанньыт кэллэ Джурунов диэн дии эппиккэ да Ага. Добрый вечер. Это махарбыппыт курдук, каучсерфинг диэн араас дойдуларга бардаххытына эһигини наһаа үчүгэйдик доҕотторгутун курдук көссөр дьоннор бааллар эбит аан дойду аан дойдуга барытыгар. Ол иһин ол туһунан билигин кэпсэтиэхпит. А Томас Hello, my friend. Hello, how are you? How are you? Very good. Okay. Томас булаҕына тыа иһэрин интириэһиргээн манна кэлэ сылдьар дии. Эбэтэр сыыһабыт дуо? You are interested in nature. Yes? Yeah, definitely. Yakutia. Where are you from? Хайдаҕый? First of all, I'm from Brisbane, Australia. Oh my gosh! Туох дири тохтоон мин тугу дебекке олоробуна. Отже, мин кыратык удумагалатабын. Туох дири, туох дири. Туох дири, туох дири. А? Жара. Тылбаасчыттаахпыт биһиги. Can you repeat? I'm from Brisbane, Australia. А, он из Брисбена в Австралии. А, онтон кэлбит Is it a town, city? It's a city with 2 million people. А, он из города с 2 миллионами жителей. Yeah, in the top of Australia, so it's very hot. А, там очень жарко. А здесь холодно, да? Here is cold now. Yes. No, Even now, definitely. even now it's cold. Ата эһи диэки тесерге хайдах олороллорый? So how people live in Australia? It's very nice because we have such good weather. We are always outdoors. We like to eat meals outdoors, walk around barefoot. It's a very relaxed lifestyle. Там наһаа үчүгэй бары дьоннор наар таһырдьа сылдьаллар, тохана, конечно, погодалара наһаа астык, наһаа сымнаҕас, сылаас буолла дии. Сылаас, наһаа үчүгэй Онтон, онтон хайдах туох ыалтан хоруктан кини буоллаҕын хаха хирин хантан билбити, уонна тоҕо биһиэхэ кэлиэн баҕарбытый, ону ыйытыахпытын баҕарабыт. Самый сүрүн сылы Еще байтык Австралия олордоҕо диэбэт да, серфингны, серфингны. Уонна хаама ыраах манна кэлбитэ буолуо дии. Хантан хаха хирин, дьэ чуолаан Дьокуускай куораты. Дьэрэ. How did you find out about Yakutia and why? What is your main goal for visiting Yakutia? Баҕар доҕоро буолуо. Like the biggest goal. I really love nature, wilderness spaces, and Yakutia is the biggest state in the world. It's so big and so few people. So I saw it on the map and I thought that must be an interesting place with lots of beautiful things to see. Лата? Айылҕатын ынырыктык интэриэһиргээбит вообще олох ынырык аҕыйах киһи олорор гынан бара ынырык улахан миэстэ диэн интэриэһиргээбит картаҕа көрөн баран. Интернет көрбүт уонна ол улахан Картаны көрдүм дии. Аты кэллэ, онно ол республиканы бартын кэриэригэ булуо дии. Бу холбура хахабы сирин киин куоратыгар сылдьар. Аны кэриэр былааннаах туһуох туонна опсынан хайда. Аамай бастаан аха ханна кэлбити, оны кэлээр сылдьан уопсайынан кимиэхэ тахсыбыты, уонна онтон хаамый Хамнаһа төһөнү. Хаамый ох бүтэ бу хаха хериттен тугу хөбүлээбитий? Ыйытыкка. Have you been in other regions of Yakutia? I actually came back today from a very exciting trip to Khotochu, which is across the river from Pokrovsk. And there I lived on a farm. I participated in castrating bulls, milking cows, and doing work on the farm. And it was a very authentic experience with some amazing, kind local people. Дьэрэ? Аан бастаан Хоточчуга кэлбит эбит. Хоту дойдуга да. Хоточчу диэн. Хоточчу диэн дэриэбинэ. Дэриэбинэ Дьулус. How did you meet your how did you meet Angelica? Your can you explain about how you find that place to live here? А, ол туһунан наһаа чөй биһи туох табаарыспыт диһаныбыт. Казахстантан сылдьар. А, Отан Тамерлан, Тимирлан. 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 Вы Простите, родной язык саха, где шутка, там ваша улыбка. Аха, кинеме кэпсээтин хайдах. Аты кинен нууччалыы билэр. Ага, как Как вы Давайте, встретились? Тимирлан, как вы, ну, конечно, вы знаете о Якутии, да, Республика Саха-Якутия, это, а, как вы знакомы, да? Ну, мы познакомились. А как познакомились и, ну, первая цель, что посетить, вот об этом. Первая цель, Расскажите. ну, в первую очередь, сразу же, в первый же день я побежал к музею. Я люблю просто историю, географию, люблю историю, особенно люблю Мгм. культуру. Я вот приехал в первую очередь ради этого, ради того, чтобы изучить быт, историю, культуру Саха. Тут узнал, что здесь много народов. В первую очередь, конечно, по музеям ходил первые 2-3 дня где-то. Вообще столько уже музеев посетил. Это очень И, круто. да, и до сих пор хочу посетить. А с ним познакомился совсем недавно, на днях буквально. Мы в группе где-то списались, познакомились в группе в WhatsApp, и вот потом мы вместе ездили в Кангаласский мыс, туда ездили, там посмотрели. С нами еще был испанец, кстати, в возрасте, да. Он на мотоцикле объездил всю Европу, до Азии, этом вот тогда, читали. да, вот. Вместе с ним мы втроем и была, был Саша с нами. И ее подруга. Впятером мы тогда были. А, как отнеслись, вот вы приехали, вот нет, да, вот такого вот, наверное, принимают за якутов, да? Да, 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 постоянно. Только сажусь куда-то, иду в магазин, мне отвечает на местном языке. Сажусь в такси, мне на местном языке. Я сижу такой, я говорю, я не понимаю. Постоянно. Вот. По-моему, еще ни разу меня не это, не, ну, как иностранцы не Вот принимали. когда говорите, вот я не понимаю, что говорят, типа вы откуда, А, да? такие удивляются. А, я Туристы, думал, да? да, я думал, ты саха, вот так начинает. Ну, культура и кухня похожи. Дии? А, кухня чуть-чуть похожа, похоже, да, мы все да, любим да. мясо, Но язык, да? оказывается, сильно разнится. Да? Да, я тоже думал, когда я сюда приехал, я думал, тюркоязычный все-таки язык, и как бы у нас все будет б, ек, ыш, да, у нас читается, у вас тоже так же какие-то слова, но все же, когда вы говорите, совсем все по-другому. Да? Да. А вы говорите У вас- на своем что-нибудь, типа «добрый вечер», как это? это? Мгм. Да, говорим. Ага, казахский скажите прямо сейчас. Казахский? Ага. Қайырлы күн, қалыңыз қалай? Передайте, пожалуйста, привет родным. Всем привет, со мной все хорошо, изучаю, все круто, все классно. Спасибо всем, кто встретил, всем, кто делится историей, культурой Саха. Очень рад здесь быть. Это очень хорошо. Антон, чоҕуна буллаҕына билигин бараллара ыраах да, сири-дойдуну кэрийэллэрэ ыраах да Дария. Өссө туох былааннаахтарый. What is your plans plan? for future? or- Well, actually, tomorrow, Uh-huh. both of us together, we will go to Yes. Bakaldin. Бакалдин, yeah. Bakaldin. Ah. It's an Evenk festival. Yeah, Yeah. thanks holiday, national holiday. What your plans? After that, well, my visa is for 2 weeks. So after 2 weeks, I will return to Australia and start working. So very, very soon. Тылбаастыахха көрөөччүлэрбитигэр мин өйдөөбөппүн көрөөччүлэрбит өйдөөбөттөр. Ачарым тохтетлери. Бэбэлere дьэ олороллор да. The Саха Якутия Yeah. plans. So after Bakaldin, we go to a festival on Sunday. It's an international festival. Do you know the location? Yep, here. Туох диэтилэр Дария? Мин ыйыттым дьол кете туох бэбэҕэ кэпсэ кэпсэ. Well, thinking the фестивальга сылдьаллар. And after the festival, you are going you're to Australia back? Yeah, on Monday. Австралияҕа төннөр үһү. Бу воскресеньеҕа фестивальга сылдьан Австралия төннөр, онно үлэлиир үһү. Тугунан үлэлиирий? Where are you working? It's in a consulting sustainability company. Consulting Консалтинговая sustainability. Консалтинг, а таки будет консалтинг? Консалтинг? Все верно. А то ыһыахха ыһыахха дьуакыта. А? Вы не посетите СФ? А, конечно, я вообще сюда, у меня здесь программа огромная, я собираюсь, эвенкийский праздник, городской сах хочу посетить, деревенский сах хочу посетить, Верхоянск билеты взял на днях, туда смотаюсь, и еще в планах будет до Тикси добраться, хочу до моря Лаптевых, до Арктики обязательно добраться хочу, посмотреть эвенков, эвенов, и юкагиров, может быть, встречу там, да. Вот такие у меня планы. Грандиозные планы. Да, большие. Мин даже үөһэ дьалик Ага, саха дьоно даҕаны оннук былаана суох Дария бүтүн дуу? Бар дии. Тылбаасчытынан бастарыт. На чөйди. Онтон саамай Саха сиригэр кэлэн баран туохтан сөхпүттэрэй. Холобур кини уонна бу омук Томас. Ага. А, Что, Томас, он- что вас Ой, впечатлило больше Ой. всего в Якутии? Что в Якутии не ну, такая What а, impressed you? природа не, не тронутая, да, дикая очень. Потом мне удивило, как здесь люди живут в таких тяжелых условиях. Я узнал впервые здесь о вечной мерзлоте. Вот. Много чего интересного, уникального, это можно рассказывать до утра вообще. Да. На самом деле, и люди здесь совсем другие тоже. Какие Я они еще люди? узнал, кстати, да, я Про узнал. людей. Дьэ дьонноро хайдах эбиттэрий. А, Ну, про А, людей вы про людей, сказали, да. другие. просто, Люди, да, тут тяжело контакт установить с людьми. Не все так открыто Ага. делятся чем-то, чего-то. Ну, есть какое-то некое стеснение все же что у людей, да. Да. Пока до сих пор не понял, с чем это связано, но я доберусь до сути. Ждем диэххэ. Онтон бу And your answer? Um, yeah, I came from Khabarovsk to Yakutsk with hitchhiking, autostop. And when I crossed the border from Tinda to Neryungri, immediately it became very easy with автостоп. Yeah. Neryungri, Aldan, Yakutsk, very easy. So many kind people, trucks, taxis, cars, everyone takes me for free. Автостобунан кэлбит э? Автостобунан Нерюнгриттан Алдантан кэлэн кэлбит эбит. Экономия бөҕө баттэ. Ону ылаллар эбит хата, туох да диэбэттэр эбит э? Омуктуу Томмот эбит дии, оттон. Дьон туһунан ыйытабын да уопсайынан маннык. Онтон наһаа Махтанабыт. Махтанабыт. Thank you. Thank you. Биир билэр тыла ол эрэ да. Иккиэн билэр дьон тыллара thank you. Аха. Махтанабыт. Биһиги бииргэ буолун, угуйук, ол кэнниттэн бииргэ буолуохпут. Уонна Буолла, буолла, буолла. Буолла, буолла, буолла. Ыһыахтарбыт чугаһаатылар дии маныахаттан үтүө киэһэннэн баһаалыста Үтүө кыталык кыргыттар. Аха. Аха, үтүө киэһэннэн. Хайа настроениебыт хайдаҕый? Чара олоробут кыргыттар. Аха, олорук хайын. Үрүҥ тунах ыһыахтар чугаһаатылар уонна тон сиһилии бу таҥас образ туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Биллэн турар, ыһыахха бары олус диэн мааны буолуохтарын баҕараллар дии. Биһиэхэ дизайнер сүбэ чэлгийэ ыалдьыттыыр. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Аха, дьэ, бу коллекция осень-весна аня этебин. Дьэ, бэлиибин, дьэ, бэлиибин. Бу коллекция буолбата. Бу хомууру арааһынай таҥастартан хомуллан хомуллан кэлэн Аха, наһаа үчүгэй. Көрдөрөбүт. Оо, наһаа үчүгэй мин холобур мин арыый да ырганым эбитэ буолтар маннык маҕан. Аха, бу бу көстүүм Маҕан көстүүмү кэтиэмэтэ холобур. Бу көстүүм уруу таҥаһа уруу таҥаһа, сүктэр кыыс таҥаһа. Бу буллаҕына биһиэхэ улассыыга бар. Маны буллаҕына ким баҕар Басты Зоя батар гына тигэҕит да Ох, инне батаҕын. Ох диэн да. Батаҕын тоҕо диэн. Батабын да? Ой, наачыгый. Уонна бэйэтэ киэҥ уонна курунан таттарыллар. Наачыгый дии. Ким баҕар. Эбэтэр хакастыахпын хэпта холобур мин ман. Хакастыаххытын сөп, аха. Холобур размера Конечно. Наачыгый дии. Билин хайдах өҥ муодаҕа баарый? Бу араас өҥнөр бааллар эбит холобура. Маҕан. Билигин ким хайдах бэйэтэ сөбүлүүрүнэн. Модаҕа маннык өҥ, маннык өҥ диэн кыайан били эппэппит. Аха хайдах баар өҥ. Онно киһи бэйэтэ хайдаҕа сөбүлүүрүнэн. Онто эн бэйэҥ тугу сөбүлүүгүнүй? Хайдах өҥү, дьүһүнү, Хараны балаахта. Мин Хараҥа курдук. Айылҕа өҥнөрүн сөбүлүүбүн. Уонна традиционный соҕус быһыылары сөбүлүүбүн. Ото аныгылар эмиэ үчүгэй баайдык тигэбит, биһиги айабыт. Аныгылыы мода уларыйа турар. Ол онон батыһаммыт. Бу холобура курдаах ити туох маннык кэтит курдаах холобур корсет иин били модаҕа дьахай кэллэ. Наһаа үчүгэй дии. Маннык булускалаах бу холобура булускалаах сарафан диэн ити кыыс уонна корсет. Дьэ мин үрүҥү Көр бу ото бу бороҥ диэн били туох дии бу сылбыт өҥө батта. Били туох диэн этэй? Пантон. Пантон. Били туох этэй? Омуктуу, мировой тугунан Университет бар бытта бу. Пантон. Аха, пантол. Билиҥҥи Саамай өҥ диэн эмиэ били таһаараллар. Сылын Эн эмиэ нугу хайыыр эбиккин Окей, бэйэтэ билэр бо дии. Холобур, үрүҥү баҕарар буоллахпына мин бу наһаа чөй кыталык курдук кыыс курдук. Аты кыргыттарга холобура Буоларбын иһинэ. Ох, Зоя ыргаҥҥын эн наһаа ыргаҥҥын. Миигинээр ыргаҥҥын. Уопсайынан барыбыттан ыргаҥҥын. Хэп. Көрүн, бу кыргыттарга наһаа элбэх былаачыйа игин араасы барыта баар дии холобура дии. Ата эр дьон туу кэтэрий, биир камзол баар дии. Эр дьоҥҥо анаан эмиэ хас сылын ахсын коллекция таһаарабыт. Уларытан иһэбит. Быйыл холобур былыргылыы быһыылаах хомуһуоллар диэни тигэн таһаарбыппыт. Уонна биһиэхэ маҕаһыыммытыгар атыыга баар. Кыргыабай көстүүлээх биһи маҕаһыыммытыгар кэлэн көрөөрү. Дьоннорбут эмиэ модный буолаллар эбит. Модный буолаллар. Уонна ырбаахалары эмиэ былыргылыы быһыылаах ырбаахалары быйыл атыыга эмиэ таһаарбыппыт. Уонна дьоннор бэйэлэрэ эмиэ хакаастыыллар. Араас быһыылаах, бэйэлэрэ бэйэлэрин эскизтарынан айбыт Оччо ыһыахха бу ыһыах ыһыахтарга оччоҕуна кэрэ куолар, эр дьоннор наһаа моднай буолаллар. Буолаллар. ыһыахха барарга бара хахалыы таҥнын диэн мин урут уруккатта этэбин, билигин даҕаны этэбин. Билигин дьоннор Ыһыахха ыстык диэ. таҥна хатыыллар. Хатыыллар. Араастаан, араас модалаан, араас бэйэлэр хайа. Ото көр. Уонна самай традиционнай таҥас син биир модаҕа тренди сылдьар. Бу холобура миэхэ бүгүн бу кэһиэччик былыргылыы Та бытай бутах та холобура 30 градус куйааска маннык таҥнаһырдыбыт эрэ. Кэһиэччиктээх да. Оо, наһаа буолбатах. Кондиционерга ордоха үчүгэй. Суох. Холобур, ол иһин билин наһаа куйаас буолар буолан, үксүн дьоннор натуральный хоос били тыынар тыынар таҥастарынан тиктэрэллэр. Аха, холобур, оннук вариант эмиэ баар. Оттон өбүгэлэрбит кыһыл, хара игин таҥастар урут олох кэппэт этилэр дии. Эһи маны туох тиһаныгытый? Билин дьараас таҥастары тигэллэр. Ол өҥ барыта баар. Аха, билигин мода хим бир били уларыйа турар былаадьы. Аныгы кэм былаадьы. Ол иһин киһи хайдах бэйэтэ сөбүлүүрүнэн хараҕа таптыы көрбүтүнэн диэбит курдук. Өбүгэлэр ол, конечно, били уруккуттан наһаа элбэх туохтара суох былаайы талар таҥастара, киэргэллэрэ ол билигин барыта баар. Маҕаһыыннар таҥас атылыыр маҕаһыыннар сакаастаан ылаллар диэбит курдук ол иһин. Эн ханаҕар кэрэ куолар уһун халадаайы кэтиэхтээхтэр ду бу кыргыттарга курдук эбэтэр кылгаһа эмиэ Оо, кылгаһа эмиэ, кылгас эмиэ үчүгэй баайдык көстөр, холобур, эдэр кыргыттарга, конечно. Уонна холобур олох биһиэхэ эмиэ кып-кылгас били эдэр кыргыттарга диэн коллекциялар эмиэ тахха сылдьыбыттара. Вышивкалаах, илиитигэр вышивкалаах. Онтон бу куйаас хайыҥҥа ханнык материал ордугуй диэн ыйытыхым баарыбын холуур мин ыһылаайы тиктэр хатыыбын мин Синтетика дуу, колпак дуу. Бюджет кыалларынан диэбит курдук. Холобур буоллаҕына онно иэттэрэн диэбит курдук. Ханнык материал? Холобур, хорохтор олох били натуральный лен, хлопок, крапива ин диэбит курдук били олох тыынар чараас материаллары сөбүлүүллэр. Билиэн бытта. Тириппэт гына онтон Сорохтор була кумааннара сөбүлээбэттэр. Именно ол натуральнай таҥастар кумаантыалар дьэ. Ол иһин ол искусственнай полиэстерова иин эмиэ кэтэллэр. Оттон бу кыргыттарга кэтэн турар былаачыйалара кумаламаттар быһалаах дии Бу бу хоһ кумаанар хоҕус бу холобура бороҥ вискоза диэн һэ кристаллон үчүгэй баай кылабачыйар наһаа үчүгэй көстүүлээх маннык Киһи кэтэригэр табыгастаах Олох бу сайын оло итиигэ үчүгэй тыынар. Бу иккис буллаҕына шелка только искусственнай һэ. Гынан баран кини чап-чараас. Ол иһин сайын эмиэ кэтэргэ табыгастаах. Ити үһүс эмиэ вискоза. Ити өҥөр атын гынан баран бу же туох материал. Онтон бу Холобур, өйдөөтүбүт дии бу ырбаахылары ханнык материалтан оҥотторорбутун, онтон атахпытыгар Оттон хахалы хахалы хаппыкы үчүгэй дии саныыбын. Хахалы хаппыкылаахтара көстөр. Ол биһи оҥорбоппут. Биһи биһи таҥас эрэ оҥоробут. Уонна киэргэл. Оттон сахалыы хопуоскалары оҥорор компаниялар бааллар. Ото оһуорга мандарга эн төһө болҕомто уураҕытый холобура бу оҥорор таҥаскытыгар? Болҕомто уурабыт. Олох. тутуһабыт барытын. Мандар Уус кинигэтин олох остуолбар маннык уурунан хатыараммын көрө-көрөбүн оҥоробун барытын. Ол иһин биһи көрөбүт, көстөр, барыта хөрү-хөбүнэн. Өҥнөрү өйүн били тутуһа хатыыбыт. Чисмалары гин холобур наһаа яркайдары. Дьонтон бэйэн быйыл хайдах дьүһүннээх, халадайдаах бараары сылдьаҕын, дьэрэн тус бэйэн. Мин быйыл олох билбэппин. Өссө быһаарына иликпин. Онтон ханныгы баҕарар ньуччалыы эттэххэ күөҕү даҕаны, бороҥу даҕаны бу пантон өҥүндэ. Выбор элбэх. Ньуччалыы эттэххэ сапожник без сапог оһоҕоспун сөп. Мин нар сылын ахсын эбээм хаһыаччыын кэтэбин. Былыргы. Олох былыргы били наследственно били хаалбыт киһиччиэ кэтээччүн оро бу буржу курдук быһыылаах. Уонна иһинэн былааччыйа кэтэмин ханнык баар холобур. Только быһаарына иликпин ханнык кэтэрбин. Онтон Онтон ыһыах бу буоларбыт отой аҕыйах хонук Манна урлан турар диэх Туймаада ыһыаҕа Оттон симэхтэргэр эн симэхтэргэ туохха болҕомто уураҕыный симэхтэргэр? Оттон симэххэ мин бу эмиэ били бэйэбэр бэлэхтээбит үрүҥ көмүс. Мен бэйэ бэлэхтээбиткин. О, миэхэ бэлэхтээбит. Аа, бэлэхтээбиттэн Ону кэтэбиннар. Бэлэх хаамай күндү буолар биллэн турар дии. Хас сылын аайы ойутан таары таары кэтэбин диэкун. Онтон бу дьа ыһыахтаары сыдьар, дьа туох даҕаны хиэри туому холобур улаханнык билбэт, холобур туох өҥү, ханнык дьүһүнү Классика билбэт эдэр ыччаттарга эн туох сүбэлиэҥ этэй? Эдэр ыччаттарга да? Эдэр ыччаттарга тугу сүбэлиэҥ? О, эдэр ыччаттар билэллэр, быһаарсаллар, биһиэхэ кэлэллэр, сакаастыыллар даҕаны, таҥас атылаһаллар даҕаны, уонна олох быһаарсаллар бэйэлэрэ. Мин кыайан кинилэргэ Кимнээҕэр ордук быһаарсаллар диye. Маны кэтин, ини кэтин диэн кыайан эппэппин, тоҕо диэтэр бэйэлэрэ туохтаах кэлэллэр. Запростаах кэлэллэр. Махтал кыргыттарга. Утуйбаппыт турдубут. Наачыгай би оттон ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Бу кэрэ куо кыргыттарга биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыт кытыга. Көдөрбүт күтүгэр маннык астык кэлэн Үтүө кэһэннэн сөтөгүл күндү күөх экранынан көрөөччүлэр биһиги эһигитин барыгытын таптыыбыт! Ура! Уонна биһиги оонньуубут хайыбытый түмүгүн этэбит. Бастакы ыйытыыга ханнык тылынан бэйэни ыраастаныахха сөбүй? Биллэн турар. Алыс. Алыс диэн бэйэҕин ыраастаныахха сөп. Иккис ыйытыбыт маннык этэ. Ханнык көтөрү тайаҕы кытта биир кэрдиискэ туруоралларый? Улар. Үһүс. Дэлбиргэ диэн тугуй? Булканан оҥоһуллар салама буолар. Бу барытыгар сөптөөх хоруйу биэрбит. Ким буоларый? Надежда Степанова! Уруй Айхал Надежда Степанова наһаа үчүгэй эйиэхэ эҕэрдэ. Быһа эфирга эн көрөн биһигини, биһигини көрөн олорон эрэ наһаа үчүгэйдик. Онтон билигин сабыс саҥа клип уонна биэриигэ эһиэхэ баһалыста. Надина Эльпис. Kadarlı bu. Наһаа үчүгэй биһиги Надина Эльпис клибин көрөн аасыбынан Надина Эльпис бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар оҕотун кытта Антан кэллигити Абыйтан Абыйтан Наһаа үчүгэй аан бастакытын эбээнни ыллаатын клип уонна да тута Тоҕо? Эбээннии оттон быйыл уопсайынан биһиэхэ бу хоту мин бэйэм төрөөбүт дойдубар Абыйга юбилейдаах сыл буолар, 95 сылын туолар биһи Абыйбыт. Онтон бу балаҕаны ырыа автора бэйэтэ Муома, Муома почеттаах олохтоох Аллайыха почеттаах олохтооҕо Евдокия Бокова диэн. Хөп кини элбэх баҕайы маннык ырыалардаах, хоһооннордоох, ону киниттэн ыламмын бу маннык наһаччы ырыа таһааран бараммын хайдах ырыата табыллан баран мин клип эмиэ таһаарыахха диэн итиннэ холобура көстүбүт көстүүлэр барыта ол Муома айылҕата. Наһаа клип Бу уолун эн оҕон дьэрэ туох кылаата оҥордо ол туһунан дьэрэ ол туһунан сиини кисиэхэ хас кылааһый ким диэн ааттааҕый хас саастааҕый барытын билиэхпитин баҕарабыт ой көрөөччүлэрбит дьэрэ Антон Боярский аха высшая үөрэнэр высшая школа музыки Аха, туох пианиноҕа онньуур. Пианиноҕа онньуур да? Аха. Отонно. Детская. Хас кылааһый? Үс үһүс кылааһын бүтэрдэ. Бүтэрдэ. Төрдүс класс буолла. Айыы. Вай. Аха, уонна онно кыттынна. Биһиэхэ манна хоруйаллар. Индигир хүннүнэн олорор улуустар олус диэн үөрбүттэр, астыммыттар уонна эйигин эҕэрдэлээн субу курдук суруктарын ыыппыттар. Абый уонна Муома улуустарын культуратын управлениетын начальнига Мария Александровна Мартынова уонна Юрий Прокопьевич. Оо, махтал наһаа дорооболорун. Онутан айар үлэҕэр хаһан саҥарыаны күүтэбити эмиэ олох хиттан хит, а? Бу хаҥа таҕыста дии. Ота, о, били маны... Тугу баҕараҕыт диэн. Диэн ду. О, эн опсынан наһаа элбэх ырыаны ыллыгын дьэ, холобура турецкийде эмиэ ыллаан тураҕан. А, турецкий араас-араас тылынан барытынан ыллаан эксперимент курдук бэйэм хайдах возможностьтаахпын көрөбүн, хайдах Артын бэйэн өйдүүгүн табылларын онно тиэ турецкийде көрөбүн. егин. Аха. Билэҕин да турецкийде? Турецкийде билэҕин? Билэбин аха, туоҕун разговорнигын. Үтүө киэһэнин диэри. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. E, merhaba. İyi geceler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir аччылары кыттыспыт. Турция, Турция ханчыбыт. Онтон туох Айар киэһэгин Айар киэһэм. Оттон толкуйдуубун. Саха театрыгар буолбута сылдьыбытым диэн аһаа үчүгэй. Аха, Саха театрга хаста даҕаны буолла диэхэ. Тыыннаах дорҕоон. Аха, тыыннаах дорҕоон, тыыннаах доҕуһуол. Ото маны кавер, эбили маны камерный кавер буолар. Камерный. Мин наһаа билэбин камерный киэһэлэри. Оннук иин. Тоҕо диэтэр көрөөччүлэр инники маннык аттыгар сылдьар курдуктар. Ону быдан туоххун биэрэҕин энергиян хада ыраахпай буолбатахтар. Манна хөбүлүүбүн, маннык кэпсэтэрбин. Ото мин ыйытыахым баарабын. Хорох дьоннор холуур били хайдах диэххэ чануучалыы эттэххэ на плаву били сылдьаллар били үөһээ. Онтон ким эрэ эстрадаттан түһэн хаалар хайыыр. Эн секретин туохха сытарый? Холуур мин Всегда. Отой кумирым, отой ханнык да ырыаны таһаардын, отой хачайдыыбын, истэбин диэбит курдук. Искренне буолуохха наада. Барыта миэхэ үчүгэй. Онтон ол секрета туохха сытарый? Искренне буолуохха наада, үлэһит буолуохха наада уонна туохтан даҕаны куттанымыахха наада. Иннин диэки бара туруохха наада. Оттон мин санаабар айар куттаах киһи син биир тугар таһаар турар син биир. Хаар буолар. Дьэрэ, онтон дьэрэ туох Наһаа хайгыыбыт, наһаа айар бу туохкун биһириибит, сэргиибит, эп онон хасса суох айаннаан ис, баран ис, олоҕун суолун устун тухары уонна ыйытыахха микрофоннаахпыт да манна кэннибитигэр кэннигэр баар дьэрэ дьэрэ хас саастааххыный ааккын билиһиннэр хас саастааххыный сколько лет как зовут дьэрэ Мне 9 лет. Меня зовут Антон Боярский. Да, я учусь в высшей школе музыки. И в третьем классе я. И у меня инструмент фортепиано. Фортепиано, вау! А старшего брата как зовут? Роман. Роман. Ага. А какие планы, что, какие у тебя мечты, например? Ну ладно, на лето. Какие планы на лето? Давай про это. Я поеду к бабушке. Бабушке? О, я тоже хочу к бабушке. Куда? Усть-Маю поеду. Усть-Маю? Ага. А в плане вот музыкальной сферы какие планы? Кем ты хочешь стать? Ну, я хочу стать, наверное, композитором или великим пианистом. Вау, пусть так и будет. Ну, хорошая, пусть так и будет, зайка. Наһаа үчүгэй. Олох боччумнаах иһин баҕайда олох улахан киһи курдук били хаҥаран иҥэрэн дии уол оҕото моҕотой. Олох маладьыас, хэп. Онтон эйигин эйигин бу көрөр сүгүрүйээччилэргэ хахан иһин көрөөччүлэргэ тугу диэн этэй Надина? Оттон барыгытыгар туох баар үчүгэйи хайын кэлбитинэн итиистинэҕэр да буолуохтун, ыһыахтар чугаһаабыттарынан эмиэ. Ыһыахха бараҕа. Кэлбиккэр кадar кумирым оттон бэһбиир буоллаҕа уонна бэһбиир буоларабыт уоннаттан түгэнинэн туһанан эйигин ыллатыахпытын баҕарабыт. Ыллыгын да хэппилигин көрөөччүлэрбит Ыллыахпыт, ыллыахпыт, ыллыгын да? Ото ыллыаҕым. Эбэтэр ыллаабакка бараарыгын Абыйдар бар, бу бүгүн миин көр олорор абыйдар бар. Приветтер тиэрдиэм этэ, тоҕо диэтэр уонна бастакы маҥнайгы сылдьар ыһыаҕым Абыйга барабын, уон үһүскэ көтөбүн, Белая гора, район ыһыаҕыгар. Дина, хайдах буоларый, онно уратылаах да эбэтэр иһин биир дуо? Бэйбит ыһыахпыт тута ыһыах ыһыах курдук. Тымныы игин буолбатах, айын буллабат да? Туох уратылаах туу, онтон Туймаада ыһыаҕыттан хоту дойду ыһыахтара. Арый оттон билбэппин халлаан хайдах турарынан. Оннук улахан ураты таһым. Биһиэхэ эмиэ манна ардах да булаһын бир ыһыахтыыбыт да, дьэ, курдук. Отен хаамый хайыҥ былааның тугуй, Надина? Мен сайыны быһа үлэлиибин. Ры тойук принимает заказы, да? Оттон жара Сир астыбын да. Атылар буллаҕым диигин да. Мата оккото дойдуга морошкайым бара бола диэн хомуйаҕын да? Онно береле. Онно диет. Бина бар хайем дигин. Тугуй ол морошка диэн диэбит Морошка үүнэр Мин барар бар хархаҥа ууллан бүттүм. Чэ, Надина элбистэһэ хирастаабата диин махтанабыт. Ол оннугар хирастан оннугар били кине хайыр булла дии. Ырыа айар, ырыаллыр, биэхтини үөрдэр. Надина Эльпис, Амтан, Абыйтан, көрсүөххэ диэри махтал. Оны истиэхэйин баһаалыста. Ыырам эн илпитин Дойдубуттан миигин биир сайын.